Nagreng, hamo ko naan nga puuram data kay kayam data. Ado ti balaybay ko. Ham anti trining, puurak to no malam. Ay nga mabalin, puuram tata data. Madam, ado ti balaybay da. Narigat nga tati aglaba. Ay haan, puuram, siyak bahala. Imbag pa'y data katulong mo ay atadanakem na. Ngumsi ka nga amo. Ay, awang nga talaga. Basta puuram data tatalagring, siyak ti among mo, iso nga siyak ti surutom. Sige, padasam lagring. Ay puuram mong kunak. No kaya ayo madam da kay ati mang puur nga siyak. Sika ti katulong ditoy, iso nga sika ti mga ramid nga siyak. Madam, nagawa mo niya konsensya ko no agpuurak ka amok mga ado ti balaybay da. Kasla mo lang bagamon ang awang konsensyak nga tao. Awang nga talaga, awang pay nakam mo Oy sika nga babae, apin niya launay data nila baam. Dagi tabad pado yung yarig mo ti pigad. Dagi man siguro naggawgawa mo ay nga kasla nagnaanti sa nga pulungan wang. Kasi kamat ti agrupa nga pigad, tanga. Amuyo, apa yung nga dua eramraman da. Ay dito'y kalagring, hanggang nga pumanaw, puuram data ko na. No kaya iyo madam, da kay timang puor. Muti ka sa pego da. Mabutang ka kinyana kang mabutang kinyak nga syakti among mo syakti mang paspasweldo king ka. Hanak mabutang madam uray sino kinyayo nga dua. Konsensyayo latamatan agamin nga agpuor kayo. Amo yung nga ado ti balaybay da. Nagrigat iti aglaba. Adulaw unay ti lawlaw utom. Ang kalan da di kasapego data syakti mang puor da kita. Bahala kay lata madam nunya ti kaya yung aramidin. Gawin nyo kung anong maating ng konsensya nyo. Napipiyapay nga talaga tay katulong tadanakam na. Ngumtay among. Haya po, awan. Ulitom man data imbagam. Asino ka kumanga mangibaong kinyak, aber. Balita ka, agtaray ka nga kapitana diti barangay nagsuswan Kasta tigalad, iti agtaray nga kapitana. Tatapay lang, naabakan. Naglaing mandata ng ibalita king ka. Nukas pangarigan man nga tumarayak. Hangko nga kasapulan data putos mo. Tikunam, baka uray agparinto mang kanto kinyak hang kanto nga ibutos. Kaya mo nga datang niwa mo ti puurak. Aramidam. Basta puurak dato'y tataawan ti maaramidam. Apay, bawal ka di nga agpuor dito'y para angak. Hangko mga ibaw na kita asok nga umay dita para angan nyo Usarang madata sentido kumun mo Belen, uray tatalang. Sige, aramidam, tamakitam data sapsapulong. Basta agpuurak, kaya mo manwin no saan. Padasam at agkupalang ka. Kung ko nakinyam, hana nga pag nernervyoson. Tsaka, feeling nga talaga. Kunam lang mo na nakapimpintas, bulad mo nga ron.